Мастак Геннадзь Драздоў, мастацкая суполка «Пагоня». Найбольш выбітная старонка гісторыі нашай бацькаўшчыны, гісторыі адданасці, гераізма. І таму, калі я даведаўся ўпершыню пра тое, што будзе помнік і можна ў ім прыняць удзел, я з задавальненнем прыняў удзел і зрабіў два эскізы. Бярэцца вялікі камень, распілваецца. Вот эти вот рунічныя знакі, па цэнтры крыж Ефрасінні Полацкай, это наш нацыянальны крыж, які сведчыць пра тое, што мы не прымаем маскоўскую патрыархію. А тут надпіс тым, што пайшлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына. Нас штурхае нас у ту эпоху, мы адразу адчуваем той час, вельмі непросты і складаны час. Асабліва для нашай краіны, калі праходзілі войны справа налево, з поўдня на поўнач. Ёсць тут таксама, выкарыстоўваю я в этой стылістыцы крыж Ефрасінні Полацкай як сімвал нашай нацыянальнай царквы. Там люди пролили кровь за свою землю, за свою бацькаўшчыну. Так что я думаю, что і тым больш, што в рэгіёнах не хапае вот тых гістарычных месцаў, па якіх бы, скажем, моладзь і пакаленні вучыліся і ведалі сваю гісторыю. Абсалютна не беларуская ўлада, это ўлада, якая пастаўлена іншай краінай, яна сатэліт той краіны. І бясспрэчна, што вот той момант, калі беларусы паспрабавалі вызначыцца ў 20 стагоддзі як нацыя, пасля таго, калі знікла пасля трэцяга падзела Вялікае Княства Літоўскае, вот это першыя ж спробы, яны вельмі важныя і яны вельмі не падабаюцца нашай суседзям з усходу. І таму, бясспрэчна, ў нашай краіне вырашаюць не мясцовыя ўлады, а хутчэй за ўсё, што на самым высокім узроўні. Трэба працаваць з грамадскасцю, щоб грамадскасць адгукнулася, зразумела неабходнасць вот этой гістарычнай памяці, старонкі гэтай вялікай, і щоб грамадскасць патрабавала. Калі будзе моцны плынь знізу, а з народу, то улады нікуды не дзенуцца. Это уже аксиома.